Анатомия, гистология, патфизиология манна үөрэнэн көрүдүөргэ дьэ бу подоконниктарга элбэхтик экзамен туттарар олорон кинигэбитин конспекттарбытын аахтаах буолар этибит. 80 сыллаахха анатомияҕа үөрэнэр бүтэр буолла бу киһи уҥуоҕу барытын ааттарынан үөрэтэр этибит латинскайды. Онно буолла бу киһи уҥуоҕун барытын үөрэтээрибит, ол ааттарын билээрибит уоран ыламмыт общагабытыгар суумкабытыгар уган кэлэн Цирков Вася уонна Хамаганов буоламмыт үчүгэй баатын үөрэтэн баран айдаан бөҕө биллэрии ыйаабыттара таҕалан уурун диэн түүн аҕаламмыт аан аттыгар уурбуппут уонна звонок баттаан куотан хаалбыт. Эргэлээххэ олорон ырыа бөҕөтүн суруйбуппут, үөрэнэ сылдьан манна. Бу Эргэлээх диэн иһиттэхпинэ эдэр сааһы.